sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Boba, ne pek incä bu nacaklar? Bana kalsa, onnarlan bir incä dalı da kesämeycän. Bu nacaklar diil aaç kesmää, oolum. Onnarın demiri incä, sapı kısa, onuştan onnar pek ilin. Papşoy koçannarını onnarlan pek ilin kesmää, ellerin o kadar dinmeer. Aklıma geldi, boba. Tezdä getirecez papşoyları evä mi? Cumertesinä neetleneriz, oolum. Lääzım hazırlanmaa o günä islää, ani iş gitsin hızlı da vakıt faydalı geçsin. Pazertesindän sora başlêêr yaamurlar, küflendirmää bereketi olmaz. Elbetki, boba. Bän cumertesinä kalkacam en ilk da bakacam hepsi hazırlıkları. İslää, oolum, o zaman ardılêrım sana bu iştä. Berku, sän naşı yalbıyêrsın nicä eni kapiyka? Ne o kadar şensin? Sansın sana kemik erinä vermişlär bütün budu. Pardon, сравнение неуместное. Dostlar, biz cumertesinä gideriz kırdan getirmää papşoyları. Onuştan da sevinerim. Bän pek beenerim bu işleri. Bulmuş neyä sevinmää ayol. Biz artık 3 yıl papşoy uçastkasını teneyä verdik. Onu da boba satêr taa kırdaykan. Da biz hiç tozlanmêêrız da. E, hayvannarı siz neylän doyurêrsınız, Kelepircik? Bana kalsa, hayvan onnarda evdä kalmadı. Kelepirciktä evdä var sade bir hayvan, benim dostum Topçu. Hem komşuların kedisi ikidä birdä uurêr bozulmuş suşi datmaa. Ama biz Topçuylan bilä o sensor tuyan motanı kolêrız. İsin Viskas, şu onmadık. Vau! Suşileri hem piţa kabuklarını bizim kendimizin dä aklımız erer ütülemää. Vaf! Papşoy sade hayvan imeer. İnsan da çok sıra papşoyu imelik kullanêr. Bän bilerim. Popkorn papşoy tenesindän patladêrlar. Hem tatlı sopacık yapêrlar. Mamaliga, bizim dedelär sıkça onu iyärmişlär. Papşoy onnarda sayılarmış ikinci ekmek erinä. Papşoy unundan ekmek tä yapêrlar. Var halklar, angılarında papşoy ekindän taa önemni. Meksikada o pek önemni, hem kulturada büük er kaplêêr. Bunu da bilerim. Bän pek severim onnarın çipsalarını papşoydan. Onnara naços söleerlär. Kelepircik, ne kalsa imäk kuluuna, sän hepsini bilersin, nesoy imelik şindi modada. Ekspert bä! Gülün, gülün. Bän tezdä açacam YouTube kanal da olacam bir anılmış fudbloger. Göreceniz siz. Taa arayaceniz beni, ani imzalayım sizä benim kiyadımı imelik için. Ya ölä. Plannar sendä büük, ama ilktän bekim lääzım başarmaa okulu? Belli bir iş. Okuldan sora. Seläm, gözellär. Ne genä pay edersiniz? Seläm, dädu. Seläm, dädu. Bän annadêrım dostlarıma, ani biz cumertesinä papşoyları getireriz evä. Pek önemni bir gün. Bän taligaylan yardımnayacam sizä. İş taa hızlı gidecek. Biz dä yardım edecez soymaa papşoyları hem doldurmaa onnarı sepetlerä. Bu iş taman bizim kuvedimizä görä. Kalina, 21-ci asir artık gider. Var mı nicä bölä işleri ellän yapmaa? Bekim bakacez internettän nesoysa dron. Sanêrım, ani Kitayda nesä bu iş için yaptılar. Kelipercik hep kendi dalgasında. Brak sän bu pustiyaları Kitaydan. Tezdä yapaceklar ölä bir robot, Kelipercik, ani düşünecek senin erinä. Da kişinin kafasında olacek sade o kadar fayda, ani paralel taşımaa. Kam ona iş gider, korkêr gözüm. Diil lääzım bizä robotlar. Biz yardımnayacez, dädu. Eh, haydi siz dä. Bän şaka söleerim. Yardımnamaa hazırız, elbetki. İştän sora herzaman taa da bekimää isteersin. Ama kırda işlärkän, o da pek. Bizim bu arif kendi dä aaç kalmayacek, bizi dä brakmayacek. Ah! Hiç korkma, Kelipercik. Olacek gözlemä dä, suuk kaurma da, haşlak çay da. O zaman sade bir korkum kalêr. Şüpelenerim, ani papşoyluk içindä internet tutmayacek. Sarı zengin bereket, tenedän patlêêr sepet. Sarı zengin bereket, tenedän patlêêr sepet. Bir, iki, üç, dört, altı, demetlär peynir atlı. Bir, iki, üç, dört, altı, demetlär peynir atlı. Koçannar yatêr erä, baalanıp çabuk belä. Koçannar yatêr erä, baalanıp çabuk belä. Hayvana kışa imää, gevşenmää hem kemirmää. Hayvana kışa imää, gevşenmää hem kemirmää. Sevgili şılar güneş, hadi sıraya girleş. Sevgili şılar güneş, hadi sıraya girleş. Kazalda altın saklı, yukarda başış paalı. Kazalda altın saklı, yukarda başış paalı. Papşoylar artık evdä, mamaliga fırında. Papşoylar artık evdä, mamaliga fırında. Hayvannar toyan hem tok, soba yanına sän çök. Hayvannar toyan hem tok, soba yanına sän çök. Buyurun sofraya, ayolcuklarım. Te şansora bereketi dä topladık. Ko herbir evdä olsun ekmek, hem çüvennerdä dä papşoy unu. Hem herbir köpään önündä olsun ördek budu. Ölä. Uf.